Mawa bwino ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti, koma poyamba naye mitu yake. Mayi wa dziko lino Madam Gertrude Mutharika wayamikira bungwe la MBC kamba kolimbikitsa mgwirizano pakati pa amayi kudzera mu programu ya zokonda amayi. Unduna wa zaumoyo wachita mgwirizano ndi bungwe la Center for Disease Control kuti ulimbikitse wanthu kutsatira njira zonse zothandiza kupewa matenda osiyanasiyana. Ndipo nduna ya zamaphunziro yati boma ndilodzipereka pothana ndi mavuto azachuma omwe anaophunzira msukulu za ukachenjede akukumana nawo mdziko muno. Takulandirani tsopano nkhanizi mwatsatanetsatane. Mayi wa dziko lino Madam Gertrude Mutharika wayamikira bungwe la MBC kamba kolimbikitsa mgwirizano pakati pa amayi kudzera mu programu ya zokonda amayi zomwe akuti zathandiza mu ntchito zosiyanasiyana za chitukuko. Madam Mutharika alankhula izi ku Lilongwe pamwambo wa chaka chino wa zokonda amayi macheza omwe bungwe la MBC linakonza. Tindi zambiri mulipotiri. Unali usiku opambana pomwe amayi mazana otchena anasonkhana kukondwera ubale omwe anapanga pa wailesi kudzera mu programu ya zokonda amayi. Kwa zaka tsopano wailesi ya MBC yakhala ikugwiritsa programu iyi pomwe tsopano amayi anachita magulu omwe amalimbikitsana pa zachuma, zamaphunziro komanso umoyo. Kudzera mu programu iyi miyoyo ya amayi yasintha ndipo amayiwo afikiranso anthu ochuluka m'madera ozungulira. Mmawu ake pamwambowu, mayi wa dziko la Malawi Profesa Gertrude Mutharika walimbikitsa amayi a gulu la zokonda amayi kuti akhale ndi cholinga chimodzi pofuna kutukulana ndi kugwira ntchito zotukulana m'madera omwe akukhala. Madam Profesa Mutharika ati kuti amayiwo apite patsogolo akhale ndi cholinga chimodzi pogwira ntchito limodzi potati undekha umabwezeretsa zinthu m'mbuyo. Apa iwo ayamikiranso MBC polumikizitsa amayiwa ndipo alimbikitsa amayiwa kuti apitirize ntchito zawo ndi mtima umodzi. Ine ndifuna ndayamika a MBC chifukwa chokuti apangitsa kapena kuti ndamene afikitsa ubale umenewu kapena kuti azimayiwa kuti adzilumikizana bwinobwino ndi MBC. Kupanda MBC mwina program bwezira thakalikali. Koma MBC ayesetsa chaka ndi chaka kuyesetsa kukumana ndi awo, kukumana ndi awo, kukumana ndi awo. MBC mulandire ulemu wanu. Amayi ndingokupemphani kuti tipitirize kugwira ntchito yathu, tipitirize kugwira ntchito ndi mtima umodzi, tipitirize kukhala zitsanzo kumudziko kuti gulu likhoza kukhala zaka 30 ali limodzi. Ndipo mmawu ake nduna zoti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo amene Navicha ati zokonda amayi ndi chida cha mphamvu chomwe chatukula moyo wa amayi ochuluka mdziko muno. Anavicha ati programu iyi ikuthandizira ntchito yomwe unduna wawo ukugwira yotukula amayi kusintha miyoyo yawo ndipo akulimbikitsa amayi pa ntchitoyi. Ili ndi bwalo la phindu kwambiri kwa amayi muno Malawi ndipo ngati unduna wathu ndodzipereka kuonetsetsa kuti zokonda amayi macheza ipite chitsogolo malingananso ndi masomphenya a mtsogoleri wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika amene akunena kuti tisasiye wina alese kumbuyo kuphatikizapo amayi ndi ana. Wapampando wa mwambo Mavis Senga omwenso ndi mmodzi mwa akuluakulu ku MBC ati wailesi ya MBC ndiyokhutira ndi kusintha komwe programu iyi kubweretsa pakati pa anthu mdziko muno. Iwo ati pakadali pano MBC ikufuna ipeze njira zina zolumikizitsira amayiwa kuti apitirize kubweretsa kusintha pakati pa anthu. Zimayi wazokonda amayi timamulimbikitsa kuti akhale otakataka. Ndithu you can't tell sunganene kuti kodi wazokonda amayiyo ndi utiyo. Aliyese akuoneka wathanzi wovala bwino, oneka bwino kusonyeza kuti amapeza zinthu mosavuta. Mambo anabweretsa modzi amayi ozokonda amayi 450 am'madera osiyanasiyana mdziko muno. Pamwambo amayi omwe akhala mamembala azokonda amayi kwa nthawi itali alandiranso mphoto yochokera kwa amayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika.
mwambo wachitika pamutu oti kulumikiza amayi ndi cholinga chimodzi. Mwayi mtumodzi, MBC Lilongwe. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jane Ansah walimbikitsa magulu onse okhudzidwa kuti athandizire ntchito yoonetsetsa kuti ndondomeko yogawa chakudya kumawanja omwe akuvutika ndi njala ikupindulira wina aliyense. Justice Dr. Jane Ansah amalankhula izi kumangochi pa msonkhano wa ndale omwe chipani cha Democratic Progressive DPP chinakonza pofuna kuthokoza wanthu omwe anaponya voti yosankha atsogoleri a chipanichi pa 16 Septemba. Owen Mavula ali ndi ripoti. Pa 16 Septemba chaka chino amalawi opyola 5 million anatuluka kukaponya voti yosankha atsogoleri pa chisankho chachikulu chomwe yemwe anayimira chipani cha Democratic Progressive DPP Professor Arthur Peter Mutharika anapeza mavoti opyola 3 million kuyimira 56.8% ya mavoti omwe anthu anaponya pa chisankhochi. Chimodzi mwa chigawo chomwe Professor Arthur Peter Mutharika ndi chipani cha DPP anapeza mavoti ochuluka ndi chigawo cha kumvuma komwe anthu anaponya voti mwa unyinji pa chisankhochi. Ndipo ngati njira imodzi yothokoza anthu omwe anayika chikhulupiriro chawo kwa mtsogoleri wa dziko linoyu ndi chipani cha DPP, chipanichi chinakoza msonkhano othokoza mwapadera omwe wachitikira pa bwalo la St. Augustine 2 mboma la Mangochi, komwe wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jane Ansah anali nawo pamodzi ndi akuluakulu a chipanichi, mafumu ndinso anthu ochuluka omwe anasonkhana pa malowa. Mawu ake wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu wathokoza anthu a mboma la Mangochi komanso chigawo chonse cha kumvuma kamba kokhala pambuyo pa mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika komanso chipani cha DPP pa chisankho chapitachi, ndipo walonjeza kuti boma likuchita chilichonse chotheka pofuna kuchepetsa mavuto omwe anthu a mchigawochi akukumana nawo omwe ndi kuphatikizapo vuto la njala. Ikakhala mmakukamu timadziwa anthu amene ali ovutikitsitsa, anthu amene ali ndi ulumali, anthu achikulire wokalamba, anthu amene mwina anaoneketsedwa za dzidzidzi nthawi yolima anadwala. Ndiye anthu amene wati kwadziwa. Ndiye a president akupempha ife tonse amene tikumalemba mayina anthuwa kuti tilembe mwachilungamo mosakondera. Ndipo mmawu ake wachiwiri wa mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive DPP mchigawo cha kumvuma a Brighton Saka ayamikira anthu a mchigawochi kamba kotuluka maunyinji kuvotera atsogoleri a chipanichi. Ndipo ndikuyamikireni kuti munazipereka, munapita mise wina chodabwisa kuti koma kumene kuti kafika koma mmazipereka kukafika kuthandizira kampeni kuno ku Eastern Region. Ndikuthokozeni chifukwa cha mtima umeneyo. Success yathu inunso muli mbali ya success imeneyo. Kuwina tinawina ife kuja, inunso munapanga mphamvu kuti wina motere muja. Pa msonkhanowu chipani cha DPP chalandiranso akuluakulu ena ochokera mzipani za UDF komanso UTM. Owen Mavula, MBC Mangochi. Gulu la akuluakulu ochokera ku bungwe la mgwirizano wa maiko aku Ulaya la EU linayendera momwe ntchito yopereka ndalama za mtukula pakhomo kwa wanthu a mboma la Zomba ikuyendera. Ndondomekoyo yomwe akuyitcha SP Gear akuyendetsa ndi thandizo lochokera ku bungwe la EU ndi boma la Ireland kudzera ku bungwe la UNICEF, ndipo cholinga chake ndi kuthandiza mabanja osowa kukweza miyoyo yawo. Tili ndi ripoti. Gulu la akuluakulu la bungwe la European Union losogozedwa ndi mkulu zothandiza anthu ku bungwelo a Vivian Rickler linayendera dera la mfumu kumtumanji kuti aone momwe ndondomeko ya SP Gear ikusinthira miyoyo ya mabanja omwe akulandira thandizo la ndalama za mtukula pakhomo. Limodzi mwa mabanja omwe anawayendera ndi la Kennedy ndi Fane Dinga omwe ayika ndalama zawo mu ulimi ndi mabizinesi ang'onoang'ono atalandira ndalama kuchokera ku thandizo la SP Gear. Iwo ati tsopano akutha kusamalira ana awo asanu ndi mmodzi ndipo akuwalipirira sukulu. Tikupindula kuti ife poyamba sitinali oterechochi
tinali ambuli tinalibe china chonse chimene timachiona kusukulu kwathu. Mapano pati kupindula yachifana twa kusukulu fizi ikulipiridwa komanso ng'ombe ndi manager tikuona ngati zinthu zili bwino kusiyana ndi masiku akale. Nalibe upangiri komanso siti makambirana ngati gender kunalibe siti makambirana ndi abambo kuti pamene pafanika chani kuti wina lisa mangoenda zache basi. Gululi linayenderanso sukulu ya Sakata Community Technical College komwe abungwe la TVETA ndi ASP Gear akuthandiza ophunzira ochokera m'mabanja osauka kupeza luso losiyanasiyana. Malinga ndi wachiwiri kwa mkulu wa bungwe la UNICEF mdziko muno Amy Clancy, ndondomeko ya ASP Gear yasonyeza phindu la ndalama za mtukula pakhomo. Mlembi wa mkulu kundunaona zoti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo Oliver Kumbambe ati ndizopereka chilimbikitso kuti anthu omwe akupindula ndi ndondomekoyi akumaphunziranso njira zina zochulukitsa ndalama. Boma likuwalimbikitsa anthu amene akulandira ndalama zochokera ku boma pa mtukula pakhomo kuti azisunge bwino ndalama zimenezo, azigwiritse bwino ndalama zimenezo ntchito, chifukwa sadzapitirira kulandira chonchi mpaka nakalekale. Boma ndiofunisa kuti amene akulandira ndalama ngati mmene taonera uku azigwiritse ntchito bwino, athenso pamwamba pake kupanga ndalama zina kuti tsiku lina azakhale oyima pawokha community yawo komanso mabanja mwawo. Mkulu wa bungwe la CRECOM ali nafe Irene Chibwana ati anthu omwe akupindula ndi ndondomeko ya ASP Gear asonyeza kuthekera posunga ndalama. Ifeyo ngati CRECOM taphunzitsidwa nazo kwambiri chifukwa chonena kuti tinayika mu upangiri ena kusiyana ndi nthawi yoyambirira ija kuti mwina anthu amangolandira ndalama basi mwina ndikukhala ena amangodya. Koma panopa tinayesetsa kuti at least akalandira ndalama azitha kupanga mabizinesi pawokha komanso kupanga mabizinesi akulu kuti umoyo wawo uthe kusintha. Ndemonga mmene muonera mmene tayendera mwina ndi akuluakulu ochoka ku mabungwe ndi mbali zonse zokhudzidwa ndi ndondomeko ya ASP Gear ati ndondomekoyi ikuthandiza kusintha miyoyo ya anthu ndi kuthetsa umphawi. Dziko la South Korea lapereka matrakita ndi makina azaulimi ku dziko la Malawi ngati njira imodzi yothandizira kuti dziko lino likhale ndi chakudya chokwanira. Poyankhula mboma la Salima pamwambo opereka katunduyo, kazembe wa dziko la South Korea ku Malawi Jae Kyung Park ati dziko lawo ndilodzipereka kutukula ntchito za ulimi mdziko muno kuti anthu adzikolola zochuluka. Tindi zambiri mlipotiri. South Korea yapereka matrakita 5 chomitsira mbewu chimodzi, mapulawo olimira ndi makina okololera mwazina. Park ati dziko lawo lili ndi maupangiri osiyanasiyana omwe angathandizire kuti dziko la Malawi lithane ndi njala. Choncho kazembeyu wati ayesesa kuti pomwe apereka makina azaulimiwa adzaperekenso upangiri wa ulimi wa makono. Ndipo nduna yoona za ulimi komanso chitukuko cha madzi a Rosa Fachimbirizi ayamika dziko la South Korea pogwira dzanja dziko la Malawi popereka thandizoli. Iwo ati izitu zichititsa kuti boma la Malawi likwanise masomphenya ake othetsa njala mu zaka ziwiri zikubwerazi. Ngamukudziwa manifesto yathu ife tikuyika chidwi kwambiri pankani yonera kuti ku Malawi kunopa mwina ndiponso zitheka kuti tichepetse kugwiritsa ntchito khasu, chifukwa kugwiritsa ntchito khasu sikungatitengere patali nkani ya ulimi kaya kupeza chakudya kapenanso kupanga ulimi kukhala bizinesi yoti zitipezera chuma mdziko muno. Ndiye zimene atipasa abale athu aku Korea ndi zinthu zothandiza kwambiri ndipo zitithandiza chifukwa atipasa atu matrakta, si matrakta okha, pali zowumitsira chimanga, mpunga ndi mbewu zina, ndiye ndi zinthu zabwino kwambiri. Ndunayi ati nthawi yakwana tsopano kuti dziko lino lipite patsogolo ndi ulimi pogwiritsa ntchito makina atsopano monga matrakita aliwa kuti dziko lino lidzikolola chakudya chokwanira. Aka ndi kachiwiri chaka chino chokha kuti dziko la South Korea lipereke makina olimira ndi ena kuti alimi akuluakulu adzitha kubwereka pa ulimi wawo. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, bwanji tikumbutsane mitu yake. Mai wa dziko lino Madam Gertrude Mutharika wayamikira bungwe la MBC kamba kolimbikitsa mgwirizano pakati pa amayi kudzera mu programu ya zokonda amayi.
unduna wa zaumoyo wachita mgwirizano ndi bungwe la Center for Disease Control kuti ulimbikitse wanthu kutsatira njira zonse zothandiza kupewa matenda osiyanasiyana. Ndipo nduna ya zamaphunziro yati boma ndilodzipereka pothana ndi mavuto azachuma omwe anaophunzira msukulu za ukachenjede akukumana nawo mdziko muno. Tipitirize nkhani zathu ndi nkhani yokuti unduna wa zaumoyo wachita mgwirizano ndi bungwe la Center for Disease Control kuti ulimbikitse wanthu kutsatira njira zonse zothandiza kupewa matenda osiyanasiyana. Izi ati zithandiza kuchepetsa ndalama zomwe boma limagwiritsa ntchito pogula mankhwala kapena kutumiza ena mzipatala zakunja. Mayiko a Malawi, Lesotho, Uganda, Sudan, Libya komanso Gambia ndi mayiko oyambirira omwe agwiritse ntchito kusintha chikhalidwe cha wanthu pothandizira kupewa matenda osiyanasiyana. Mmodzi mwa akuluakulu ku Africa CDC, Priscilla Kusena, wati kulimbikitsa njira zomwe zingathandize wanthu kupewa matenda kuchepetsa chiwerengero cha wanthu ovutika ndi matenda kapena kumwalira kumene. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku unduna wa zaumoyo a Gerard Mantalo wati unduna wawo uyesetsa kuti anthu mdziko muno azichita zikhalidwe zolimbikitsa umoyo wabwino. Umoyo wa munthu supangidwa ku chipatala amatero kwambiri. Thanzi limachitika kamene limakonzedwa ku nyumba. Ndemene anthu vete makhalira zili ndi gawo lalikulu pa thanzi lathu. Ndikuyembekeza kuti anthu ngati anga yambe kutsatira ndondomeko zabwino za chikhalidwe zomwe zimathandiza kutukula thanzi lawo, ndiye kuti mwinaso tikhozo boma likhozo kuseva ndalama zambiri pa zinthu zomwe timapereka ku nduna za umoyo. Ndiye chiyembekezo chathu chachikulu chona kuti anthu asintha chikhalidwe kuti so thanzi lawo likhale kuti lilikale bwino, akamapita ku chipatala zikhalu zavuta. Komanso boma kumbali naye likhala kuti likusevako ndalama pa zinthu zomwe mwina tikadatha kupewa tilakhala kuti takonza chikhalidwe chathu. Bungwe la Energy Technology Network ENET latsindika kufunika kuti mabanki mdziko muno adzipereka mwayi wa ngongole za chiwongoladzanja chofewa zomwe zithandizire wanthu ambiri kukhala ndi magetsi amphamvu za mbwereza. Mmodzi mwa wanthu agululi Admo Chiumya wanena izi pa msonkhano woyamba wa bungweli omwe cholinga chake ndi kulimbikitsa kupezeka kwa magetsi amphamvu ya mbwereza pakati pa wanthu ochuluka muno mu Africa. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Mkumano woyamba wa Energy Technology Network unabweretsa pamodzi akuluakulu a msukulu za ukachenjede zisanu ndi imodzi ndi cholinga choonetsa zina mwa zipangizo zomwe akonza zothandizira kuchulukitsa chiwerengero cha anthu omwe ali ndi mwayi wa magetsi muno mu Africa. Mmodzi mwa anthu abungweri a Admo Chiumya wati kupezeka kwa ngongole za chiwongoladzanja chomverera kuli ndi kuthekera kutukula ntchito za kampani za magetsi ambwezera kuti zithandizire kufalitsa magetsiwa kwa anthu mmadera. Base lending rate mina ili pa 24.6, so akaikapo zawo ndi zawo imafika mina 30-35% kuti utenge ngongole ku banki. Komanso ukangopita ngati uyamba kumene business amafuna beka ukhale ndi nyumba, ukhale ndi chani, ndi zimakhala zovuta kwa munthu wongoyamba business kuti ayilowe sector fama account alibe ndalama. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu mu unduna woona mphamvu za magetsi a Said Banda ati boma mogwirizana ndi ena likuyesetsa kuti anthu mdziko muno akhale ndi mphamvu za magetsi ambwezera komanso galimoto zoyendera magetsi. Ndipo njira imodzi mwayo ndi kugwiritsa ntchito magalimoto amene amagwiritsa ntchito magesi. Koma tinaonanso kuti magalimoto amenewa ndi okwererapo mtengo, kotero amalawi ambiri sangathe kukwanitsa mwina kugula. Kotero ngati unduna tikupanga mgwirizano ndi ma institutions amene amapereka ndalama ngati maloni, mabanki, kuti mwina pathe kukhala ndondomeko ina imene anthu akhoza kukwaniritsa
kugula magalimoto amenewa kudzera mu ndalama zobwerekedwa. Bungwe la Energy Technology Network ENET ndi gulu la sukulu za ukachenjede zisanu ndi imodzi muno mu Africa zomwe zikulandira thandizo kuchokera ku boma la Norway kuti lithandize kubweretsa mayankho pa mavuto osiyanasiyana omwe anthu mu Africa amakumana nawo. Trust Office, MBC, Lilongwe. Ana oposa 1200 azaka zapakati pa ziwiri ndi zisanu tsopano ayamba kupeza maphunziro nsukulu za Nkombaphala mudzi mwa mfumu Simbi 1 mboma la Chikwawa. Izi zatheka kamba kachipinda chophunzirira chomwe bungwe la Social Development and Advocacy Center lamanga ndi kupereka kuderali kudzera ku konsolo ya bomali. James Kachepa ali ndi ripoti. Malingana ndi mfumu Simbi ya mboma la Chikwawa, mwayi wa maphunziro nsukulu za Nkombaphala lakhala lili vuto lalikulu mu dera lawo komanso mizi ina yapafupi ndiwo. Ndikutali kuti tiana tachichepere sizingakwanisi. Tsopano pali anzathu ena amene kuti amathaugwisa ntchito nzeru zawo kupanga ngati kanazale choncho kumalipirisa ndalama. Ndiye chifukwa choti kunoko ndi kumuzi akupita kumene koko ndi ana amene kuti makolo awo ali ochita bwino okhaokha. Komano kwa amene kuti kholo kuthekera alibe kuti no angathe kumpitisa mwanake uja ku skulu imene ili olipira anazali anaja mangokhala balabala muzimu. Komano itabwera skulu iyi paziko kuti no anaja onse akukhamukira kuti kusipa kufunikira monga ngati pali kwakapidigula ndi kutali ndi kuno komanso pali kamuzikena chapo kwalufandikaso ndi kutali ndi kuno mamizi amene wawa ndithu ndamene atiyandikira ife muti pano pamakolo awo amakhala busy mama wasadapite kumunda atenge anawo azarani azasiye nde ngati nokuli chithandizo chilipobe chingathenso kufikira mwa anthu ngati amene kuti nawonso azathandizike ngati mitathandizikira ife kuno. Koma pano ana ndirali ayamba kupeza maphunziro nsukulu ya Nkombaphala yomwe bungwe la Social Development and Advocacy Center SODAC lamanga ndi thandizo la ndalama kuchokera ku bungwe la Luena Foundation. Winfo Ng'ambi ndi mkulu wa bungweli. Ana ambiri amangokhala makamaka ana achichepere azaka pakati ziwiri ndi 5. Nde panopa tikuona kuti anawo especially ngati amwa Simbi village pano ali ndi kuthekera kuti aziphunzira komanso azidya chakudya cha ku skulu. Komanso tinene kuti ndife osangalala kwa ambiri chifukwa mafumu panopa ali ndi chidwi kuti akhoza kuyikapo gawo kuti nyumba ngati imene ikamangidwe. Kera pa Simbi village pano pamene tamanga iyi ndiyoti kuti center ina ikapezeke mwina ndi 5 kilometers. Nde ndikunena kuti ifeyo SODAC tipitiriza kukapempha ndalama kwa anthu amene akhoza kutithandiza kuti anthu enaso amadera amenewo akathenso kuti akhalenso ndi center ngati imene. Pambali potukula maphunziro nderali bungweli lathandizanso pokonza mijigo yomwe idasiya kugwira ntchito kamba kakuonongeka. Ndipo pokondwera ndi ntchitoyi mfumu Simbi 1 ikuyankhula motere. Vuto ya madzi mijigo yathu inaonongeka ndeno tinapezerapo mwayi tinazapita ku ofesi ya Gokucharo Maseya. Ndiye anazafotokoza kuti amene akuona kuti no muzi mwawo muli vuto yoti no mijigo inaonongeka pali bungwe lina lake imakonza chani mijigo. Ndiye ife tinapereka manamba a mijigo yathu ndipo uno sinatenge nthawi napezera siku lomwelo chakumadzulo tinalandira alendo amene ala SODAC. Atafika kuti ife tafika muzi muno tatumizira ku ofesi ya Gokucharo yoti no tiyendere mijigo anu imene yotani yonongeka. Ndiye tinaenda nawo anthu aja tinaonesa mijigo ija ndipo no mamake anthu aja anabwera kuzatiphunzira mijigo ija. Mwayi wawo ya phama ndi wapa mpando wa komiti ya sukuluyi ndipo iwo akuti aonesesa kuti malowa akupitilira kuthandiza ana ambiri kuyambira pano ndi zaka zina msogolomo. Ife tionesesa kuti akomiti tilimbikire pa chinthuchi tizichigwiritsa ntchito maubwino komanso akomiti tidapangana kuti munthu mzimayi aliyense amene angabweretse mwana apapa ayenera kupereka kangachepe yolinga kuti tipeze kamunda tizilima. Tikalima chokudyacho tizichisiya munkhokwe cholinga kuti ana athu aja mama azidya chani college. Bungwe la SODAC limagwira ntchito zake molunjika chisamaliro cha ana pa magawo monga maphunziro, chakudya komanso kupeza madzi aukhondo mosavuta. James Kachepa, MBC. Nduna ya zamaphunziro a Bright Nsaka yati boma ndilodzipereka pothana ndi mavuto azachuma omwe ana ophunzira msukulu za ukachenjede akukumana nawo mdziko muno
powapatsa ngongole. Ansaka amalankhula izi ku Blantyre Sports Club pamwambo okhazikitsa thumba la ndalama la sukulu ya Mobas lothandizira ana ovutika komanso kupereka mphoto komwe anachita bwino pa mpikisano wa masewero a golf omwe anakonzedwa pofuna kupeza ndalama zothandizira anawa. Inu mukuziwa kuti boma lili ndi ndalama zimene limapereka kwa anyamata ku university kuti zilipira school fees ku university. Koma ndalama zimene ndizosakwanira sizikwanira mwana aliyense sama apasa ndalama zokwanira pamakhala ndithu mavuto osiyanasiyana. Ndiye ana amene ali osowa kuti mabanja osauka amakutika kuti ngakhale anali anzeru koma asiya sukulu. Thumba ili limene lakhazikitsidwa lero mmene lero malowa ndalama yoposa half a million ithandiza kuti ana amene aja aphunzire kuti muone kuti mugawe ndalama imene pa ana amene ali osowa ndithu afika ana ambiri. Ndiye ndine wokondwa kwambiri kuti cholira chokoma chofuna kuti amalawi akhale ophunzira bwino chikwaniritsidwa chifukwa cha thumba limeneli lomwe likhazikitsidwa chifukwa cha nzeru ndi ukadaulo wa profesa hapa Mobas, Malawi University Business and Applied Sciences. Ndipo wachiwiri kwa chancellor wa sukulu ya Mobas, Associate Professor Nancy Chitera, wati akufuna apeze ndalama zokwana 5 billion kwacha mu zaka zitatu zothandizira ana osowawa. Ndalama zokwana 485 million kwacha ndi zomwe zapezeka pakutha pa mpikisano wa gofu pomwe iwo anayerekezera kuti akufuna apeze ndalama zokwana 500 million kwacha. Osewera a timu ya Waniko omwe ndi Kwanere Ngwenya ndi Ignacio Kambale ndi omwe apambana. Alikunaso kuse komanso nawonso akufunitsitsa kuti aliyense amene akubwera ku university akhale kuna kuti alandire maphunziro ake bwino bwino mpaka namaliza monga ngati ifenso mmene tinatutsira mbuyoko. Ndiyeno sikutanthauza kuti tonse tikuyima limodzi kulimbikira kuti mastudents amene wawa apange graduate osakula wina wake asapanga withdraw chifukwa cha vuto la drama. Kufikira kwake basi chifukwa chonena kuti anthu aja akamabwera osamba nomwina asankhidwa kubwera kusamba festival timakani makanena zosiyanasiyana. Pali ena onena kuti izi si vuto kuti upkeep yawo si vuto koma pali ena upkeep alipo fees alipo popanda endowment fund imeneyi popanda wina wake kubwera kuti awathandiza anthu amene wawa mpaka naphunzira kufika kwa. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu mawa uno, koma tisanapite nayinso mitu yake. Mayi wa dziko lino Madam Gertrude Mutharika wayamikira bungwe la MBC kamba kolimbikitsa mgwirizano pakati pa amayi kudzera mu programu ya zokonda amayi. Unduna wa zaumoyo wachita mgwirizano ndi bungwe la Center for Disease Control kuti ulimbikitse wanthu kutsatira njira zonse zothandiza kupewa matenda osiyanasiyana. Ndipo nduna ya zamaphunziro yati boma ndilodzipereka pothana ndi mavuto azachuma omwe anaophunzira msukulu za ukachenjede akukumana nawo mdziko muno. Peza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti, tikufunirani mawa opambana. Yapeka!
osafuna makobiri zake izo. Anzano akuphula kasha kudzera mu Cash Yapweka pa MBC TV1 ndi MBC Facebook page. Kuti mulowe nawo mmasewerowa, imbani *4342*9#. Lowetsani nambala ya matikiti omwe mukufuna kugula. Muli ndi kuthekera kugula matikiti mpaka 10 pakamodzi. Lowetsani pini yanu ya Airtel Money kapena mpamba. Raffle ticket iliyonse ndi 400 kwacha. Mukatero sewerani ndi kuyamba kuwina migolo ya cash. Anthu amphumi adzisankha